Кинойы хӕдзары Дзӕуджыхъӕуы байгом ӕппӕтадӕмон аивадон равдыст «Истина. Добро. Терпение». Экспозицийы ис стӕс нывгӕнӕджы куыстытӕ. Сты Австрали, Канада, Америкӕ, Таиланд, Тайван ӕмӕ Япония. Ӕдӕппӕтӕй дыууыны фондз куысты. Нывгӕнджыты оригиналтӕ фыст сты кӕттагыл сойахорӕнтӕй. Фенӕн дзы ис ренессанс кӕнӕ традицион китайаг стилы арӕзт нывтӕ. Царды мидис цы у, адӕймаджы мидзонахаст хорз ӕмӕ ӕвзӕрдзинадимӕ. Нывгӕнджыты сфӕлдыстад иу кӕны аивады фӕрцы адӕймагмӕ рӕсугъд монцтӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕнынад. Равдыст зӕххы къорийыл балц кӕны ныридӕгӕн 17 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ экспозици федтой дунейы фӕндзай бӕстӕйы. Кинойы хӕдзары мадзал ахӕсдзӕн дыууыны фӕндзӕм декабрмӕ. Такие картины купили в Америке. Именно они как печатаются, эти картины, как фотографии, да. Вот, ну, сейчас такие современные технологии, что они кажутся как будто подлинные. Даже некоторые подходят и как бы проверяют, настоящие они или копии.